Искусствоас гимназия да телецентр дорысь подаяслы туй выльмӧдісны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй уджтас подулын. Тані вольсалісны выль асфальт, сувтӧдісны лабичьяс. А важ да сымын трансформаторнӧй подстанция лоис карса выль арт-объектӧн. Куим лунӧн Перымысь серпасалысьяс дасьтісны быдсӧ шедевр. Иван Махамет висьталӧ, найӧ эз вешйӧ бӧрйӧй буретш Алиса Селезнёваӧс. Мы хотели как-то вписать нашу работу в контекст. Ми кӧсйим йитны ассьыным уджнымӧс «Орбита» микрорайонкӧд, та вӧсна шуим серпасавны, мый эськӧ йитчис космоскӧд. И дум вылӧ ӧдйӧ воис Алиса Селезнёва, тайӧ зэв тӧдчана героиня. Сы пыр ми зілим петкӧдлыны космослысь мичсӧ. Таӧдз коліс шыльӧдны подстанциялысь стенсӧ, ставсӧ пасъявны проектор отсӧгӧн да мавтны серпаслысь подувсӧ. Сӧмын та бӧрын найӧ босьтчисны уджӧ. Иванлӧн кывъяс серти, медся сьӧкыд вӧлі серпасавны Алисалысь портретсӧ. Но а карса войтырлы зэв ёна воис сьӧлӧм вылас выль арт-объектыс. Ну, выглядит просто, ну, шедевр. Стало приятно проходить мимо. Я видела, как девочка рисовала. Молодец. Я не видела, но очень красиво нарисовала. Мне очень нравится то, что тут нарисовали, стало как-то живее даже. Вот. Очень приятно. Когда проезжаешь мимо, смотришь, очень глаз радует. Авторъяслӧн мӧвп серти, Алиса Селезнёваӧс тӧдӧны и Верстьӧ, и Томулов. Та вӧсна налӧн уджыс веськодьӧн некодӧс оз коль. Водзӧ найӧ мӧвпалӧны мичмӧдны искусствоас колледжсаысь подстанция.